KOK, my leader, I have some questions for you. Yul Edochie calls out Kanayo O Kanayo after being termed a ritualist. Hey, my people, wahala no dey finish for Nollywood. Anyways, welcome back to this YouTube channel. Me na K&G TV, where we do celebrity news and social media wahala. If na the first time this wey dey stop for this channel, please enter with your popcorn and grab a seat. Of course, no forget to subscribe and turn on your post notification. My people, this video na two in one. Another one we go take talk inside na about our senator, if not ex-senator sef, our Nigerian politician Dino Melaye, wey don come out come say Nigerians wey survive after Buhari im reign, dem suppose give dem certificate of survival. Hey, my people! But before we wan talk about am, we go talk about this KOK matter and Yul Edochie. My people, me don first come out come tell una say dem don call Yul Edochie out, say make im show where dem dey take that soap, make dem sef sef take cut their own soap on top. A lot of fans dey write am for DM say make im show dem the way, say dey ready to do money rituals, my people. Another person sef come talk say him don even take message KOK, na im be Kanayo Kanayo wey una dey see for una screen, my people. Say he don ask am say, "Ah, uncle, show me the way na, me wan cut soap too o. Yes, me wan do money ritual, me dey ready for any sacrifice, I go keep am secret." My people, as the Kanayo Kanayo no answer that fan, he still come get the guts come go for Yul Edochie DM, dey write am say, "Ah, how far, bro, where you dey? Abeg cut me soap o. Like, I am ready to do the sacrifice. Anything una ask me, me dey ready for take do am. No matter wetin e go take cost me, me dey ready for take do am," my people. Na so the fan dey write. E even take join be aggressive on top the matter. Now Yul Edochie don sit, he ask himself say, "Ah, what is going on here?" He come right outside, come write say na act e dey act o, say na role playing e take dey do. Na true say him sabi act well well, but na say na role playing dey do. E no go chop again. Na so e dey take look for food na, na so e dey take look for money wey dey take feed im family. So e no go chop again because im be good actor, my people. Say him no know road wey take dey lead where dem dey do money ritual so, but e dey like people no dey sit quiet. People dey say dey hammer e DM, my people. Na there e don come out, come call Kanayo O Kanayo, say, "Ah, my leader, me and you, we get to talk. I get questions for you." My people, una sabi say when this Yul Edochie be take dey start this money rituals kind of role playing for movies, my people, dem be ask am say, "Who be your role model?" Im say im role model na Kanayo O Kanayo for money rituals film, my people. Na im be say na him be don open im mouth take talk na, my people. Because the way people take talk, me, I go put am for here wey e take post. He be wan celebrate Kanayo birthday. E come dey write say, "Ah, happy belated birthday o. Na my role model for money rituals movie." Ah, before Kanayo Kanayo come say, "I dey proud of you." Na the matter take dey the way e take dey dey, my people. A lot of people come dey say it's like there is something happening behind. Like, true true, if Kanayo Kanayo take dey inside money ritual and Yul Edochie im model na Kanayo Kanayo, that be say if they take add one plus one, e go take make two na. Na why that a lot of people come dey come for am, my people, especially wey Kanayo Kanayo take dey spread money like this of recent for Obi Cubana mother's burial. My people, this Obi Cubana mother's burial, e bring a lot of matter come out, my people. E don bring a lot of matter come out. As in, people just dey talk, just dey whine their mouth the way they like for take whine, my people. I can't wait to hear the questions Yul Edochie has for him. But meanwhile, my people, make una write for comment section wetin una think about this particular matter. Make we dive for the next one. So my people, the next one na about this our former senator, our Nigerian politician, the Baba, Dino Melaye. He don call out to come say, ah, any African wey go take survive after this Buhari e reign, hey, say dem suppose give am certificate of perseverance. Dem suppose give am certificate of survival because the way the country take look like, my people, say if no be unemployment, na lack of food, lack of water, insecurity, kidnaps, what have you, my people, a whole long list of matter wey you suppose survive, na true by power by force. Say anybody wey after this Buhari e reign so still dey alive, dem suppose give am certificate of perseverance. My people, I see the matter, I say, ah ah, wetin dey happen? Me, I must bring am out because, my people, if una notice, of recent, a lot of kidnap, kidnap left, kidnap right, ransom left, ransom right. My people, I sabi say no politician better, because so long as you be politician, your matter dey on top table. If you take look somehow somehow, you get some kind kurukeke waka, kurukeke waka wey you sef dey waka. But this matter wey this Dino Melaye come out come talk, na better matter, because anybody wey go take survive, my people, because before before, even sachet water sef dey pass you to take buy, hospital bill sef dey pass you to pay, insecurity, you sef dey fear na, because anyhow anyhow, any bandits dey do their own, kidnapping get the way e dey, police brutality sef take follow join. My people, my chest sef dey pain me as I take dey list out the things, because politicians and leaders wey suppose protect us, na dem dey carry our matter like dey put on top table for those kind people wey dem no wan make we get better things for life. My people, me no know wetin una think. I go leave una the video for here, make una listen how e take dey talk am. I will see my next video. And please don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to turn on your post notification so that whenever I upload a video, you'll be amongst the first to be notified. Choose, love you all. Republic of Nigeria. The man was the soldier who fought for this country. We should use this occasion to unify this country the more. And I want to propose that at the expiration of Muhammadu Buhari as president of the Federal Republic of Nigeria, due to hunger, due to kidnapping, due to bandits, due to killings, any Nigerian that survive, I move a motion that that Nigerian be given certificate of survival. I appreciate everyone that is here, and I ask God Almighty that even when you are 100, even when you are 100, God Almighty, you will still have the strength, the energy to even drive yourself around. And for those of us that are coming after you, God will give us the same anointing to stand and speak the truth, not minding whose ox is gored. God bless the Federal Republic.